à l'épervier, appliquée au lac Albert, consiste à une activité de pêche récréative. Ces jeunes gens se dérangent chaque fois venir chercher des poissons. Ça ne demande pas l'effort de beaucoup de personnes. 2 personnes suffisent pour impliquer. Ici, à la recherche des poissons, le filet n'a pas beaucoup de conséquences secondaires sur l'environnement dans les cas où la pêche est très sélective. La pêche est très sélective et nous allons partir directement voir comment la pêche s'en s'implique. L'un avec les trucs à la main stoppe l'embarcation et permet à son ami de jeter l'embarcation. Découvrez l'activité au lac Albert. Après avoir jeté les filets dans l'eau, les jeunes hommes tirent pour la récupération des poissons. Peut-être oui, peut-être non, pour la capture des poissons. Très vigilant avec la technique de pêche. 2 personnes suffisent pour la pratique de pêche. Avant de jeter, le lieu est contrôlé. C'est la pêche qui s'implique beaucoup plus au littoral. Au lac Albert, l'activité est fréquente. Et malheureusement, les filets sont ça les poissons. L'opération n'est pas stoppée. L'opération va durer presque toute la journée pour capturer 1, 2, 3, 4 poissons. C'est pratiquement une pêche artisanale. Et l'activité, c'est seulement pour la recherche alimentaire. Le jeune homme héritier a déjà capturé un petit poisson dans son pirogue. Dans sa pirogue, le petit poisson. Donc l'activité va prendre du temps. Et ça permet à héritier de se procurer des poissons à manger. Découvrez avec moi le lac Albert, la beauté du lac Albert à République démocratique du Congo.